Wesh l'équipe, on se retrouve nouvelle vidéo sur la chaîne de Bloon. Son défi d'aujourd'hui c'est de ne pas parler de toute la journée, 24 heures exactement. Donc voilà, selon vous, est-ce qu'elle va réussir, est-ce qu'elle va rater? Moi j'ai déjà mes petits pronostics, elle va rater. Chaque fois qu'elle rate un mot, c'est 7 burpees, on va la tuer. D'ailleurs on va essayer de l'embêter, tu vois, pour qu'elle nous lâche des petits mots comme ça par réflexe. Donc voilà, bonne vidéo les refs. Mesdames et messieurs, train ici à destination Courtrai, prochains arrêts Pepin, Ster-Angleur, Liège, Guillemins, Anse, Louvain, Bruxelles Nord, Bruxelles Centrale, Bruxelles Midi. Ça va bien? Wesh, ça ne peut pas parler, du coup c'est comique. Donc on va mettre des petites règles en place les rayons. Moi c'est Sam déjà, le plus drôle du groupe. Elle peut pas me contredire, du coup c'est cool. Si je la fais rire, on va dire qu'elle ne sait pas parler, donc c'est tranquille. Parce que je suis drôle, donc normal. Elle peut tousser. Atchoumé aussi. Atchoumé, je sais pas s'ils vont comprendre vu qu'ils sont français. Attendez, essaye de dire des trucs là. Étant donné qu'elle peut pas parler, le trajet va être très long. Oh, on va jouer à un jeu. Oh, la caméra, elle a lâché. C'est ce petit jeu là, je sais pas si vous connaissez. Il y a une grille et on doit trouver des numéros, tout ça. C'est un peu comique. Donc c'est pas un partenariat, mais le lien est dans la description. J'ai cassé le trépied, les refs. Ah, je dois serrer. Putain, c'est une... Serre-le. Et le cadrage. Vous avez vu comment c'est une grosse bouffe, genre elle préfère bouffer que de parler avec nous. Vous pouvez compter sur moi pour animer cette vidéo. En attendant, je vous filme le trajet comme ça. En fait, je vous filme pas le trajet parce qu'il n'y a pas beaucoup de batterie, donc à plus. Wesh, on arrive à l'école. Vous allez voir notre beau établissement. Regardez. Je sais pas filmer, on va rejoindre les autres. Regardez, c'est beau. Hein. Et aussi, vous savez ce qui s'est passé à l'épisode 408 de One Piece. Oh, Luffy, et du coup, il vous fait... Spoiler un truc. Ouais, genre, ça milliards de vues, c'est sur les fans. 10 fois 2. 20. Et vous, je peux vous filmer ou pas? Après, papa, il veut casser les couilles. Fais un peu la boîte. Bonne chance. Ah, si. C'est une chorégraphie des enfants en maternelle. Attends. Non, par exemple, une tortue, c'est ça. Waouh. Attention, c'est ça. Et carnivore, c'est ça. Donc, le seul truc que je sais dire, c'est attention des tortues carnivores. Ça m'a peu servi. Non, c'est pas ça. Amixem. Il a regardé ta vidéo. Non, le monteur d'Amixem. T'as pas fait ta petite carte, c'est ta faute. Hein. C'est chocolat, c'est coca. Ah, t'as une choupa choupe, j'en ai plus. T'en as? Pour toi? Toi aussi, tu dois aller t'en acheter. Il faut que nous, on lui sonne. Tout juillet. Tout juillet, t'es pris ou t'es libre? 28 au 29. Pas du 28 au 29. Tout ça, t'es pris. Arrête d'appuyer sur 28 alors. Ok, non, 28, tu vois. Encore rien. En fait, toi, c'est ça qu'on a terminé le 20. Le baptiste. Sita? Non, le 22 juin et le 21 juillet, t'es pas là. Une semaine, c'est pas à mon avis. Moi, ce serait qu'une semaine. Hein. C'est pour la Jusqu'à. Ouais. Tu vas bien? Mais il fait pas trop. Oui, on est dans un jeu, il y a tout pour le dernier met une carte au trésor en mode suspense à la fin. Ouais. Surfait un faux chemin sur une carte. On fait un faux chemin sur une carte. Surfait un faux chemin sur une carte. Il arrive pas à dire la phrase, ce con. C'est surfait. Et genre la croix, c'est le redit final. C'est quoi? Le rendu final. Et genre la croix, c'est le trésor final. Ah, c'est pas la même chose que rendu. Océane, elle est nulle. Elle a parlé. En plus, il y a une option ici. Est-ce que t'as honte de toi? Ouais, je crois qu'il y a un truc, j'ai regardé, quand j'ai regardé, il y avait... Tu veux que j'explique?
Ok, donc en gros, on était posé, elle était là. Et quelqu'un lui demande, tu vas pas faire réchauffer ton plat? Et Océane, Moi j'aime trop imiter elle les dit, mêmes. non, flemme. Oh, on a tous été outrés. Hein. Du coup, son gage, vu qu'elle a dit un mot, elle doit faire 10 burpees. Non, 5. 7, on coupe la poire en deux. 7 burpees. Non, vraiment, au bout de 5, elle va être crevée. Ok, 5 burpees. Échauffement, d'abord échauffement de poignet. Faut s'échauffer les poignets, voilà, c'est bien. Et si vous faites du sport, étirement après chaque séance, c'est important. Étant un ex-grand sportif, j'ai fait les ligaments croisés, c'est pour ça que je fais plus de sport. Ah oui. Faut pomper, hein. C'est pas ces burpees, là. Ou alors faut lui faire d'autres. Termine le lacet. Fais vos lacets. Merci. Et vous savez que en vrai, là vous pensez Océane elle fait 1 mètre combien? Et je laisse genre un petit peu de temps pour essayer de deviner et tout. Et Après quand on a demandé. elle est toute petite les refs, elle fait 1m50 max. Là ils vont chercher du riz, du tam tam, placement de produit. Merci. Vous êtes en retard. Je vous fais un geste d'au revoir. Je crois que c'était du chou. Attends, je crois que lui, attends. Il y en a peut-être. Il s'appelle Chris, le 8, toi le 9. Je pose des questions et je réponds. Moi le 15 et mon pote le 16. Et alors, Au petit possible, ma soeur sort de Nancy, il y a quoi? Mon père sort de ça. Yo les gars, j'espère que la vidéo vous a plu. Oui, je dis yo parce que du coup je vous ai pas dit bonjour vu que j'ai pas pu parler en début de vidéo, c'est Sam qui a fait l'intro. Bref, j'espère que la vidéo vous a plu. Moi en tout cas je me suis éclatée pendant le montage. J'avoue que c'était ultra dur pour moi de ne pas parler pendant 24 heures. C'était horrible pour moi, quelqu'un d'hyperactif qui parle tout le temps et qui a besoin de raconter sa vie tout le temps. C'était super dur. D'ailleurs regardez mon débit de parole, j'ai même plus d'air. En tout cas j'espère que la vidéo vous a plu. Je vous fais de gros bisous et on se dit à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Bisous.